Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ӕнтыстытӕ ӕмӕ дарддӕры плӕнттӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Знауыры комбӕсты цӕрджытимӕ. Бӕрӕгбонтӕ цырддзастдӕр, барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Ленкӕнынӕй ӕппӕтуӕрӕсеон турниры хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Знауыры районы цӕрджытимӕ. Дзырд цыд районы цӕрӕг адӕмы проблемӕтыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма радзырдта республикӕйы къухдариуӕгадӕн дыууӕ азмӕ саразын цы бантыст, уыдоныл дӕр. Фембӕлды тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Комбӕсты цӕрджытимӕ фембӕлдмӕ президент сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодта график, дыууӕ азмӕ реализаци цы ӕрцыд ӕмӕ куыст цӕй фӕдыл цӕуы уыцы проекттӕ. Цадӕггай скъуыддзаг цӕуы поселочы уынгтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фарст. Иуӕй-иу хъӕуты уынгты рухсытӕ аразын, рад хъӕуы та нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта, скъуыддзаг чи нӕма ӕрцыд, уыцы проблемӕтӕм. То, что я не выполнил, из них есть вопрос по нехватке сельхозтехники. Систему канализации еще мы не смогли сделать, потому что это трудоемкая работа и финансовоемкая работа. Конечно, мы это тоже сделаем. Это обещание, я это обещание свое выполню. Терегон Жахинома Ожурая проблема уличного освещения. Проблема с сигналом ГТРК ИР. Значит, в этом году полностью мы переходим на цифровое вещание. Полностью цифра будет охватывать Южную Осетию. Ждать автомобаза, значит, цифра будет. Ацы аз Знауыры поселочы ӕрывналдзысты стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтадмӕ. Ноджыдӕр ма дыууӕ ахӕм бӕстыхайы арӕзт ӕрцӕудзӕн ног 2002-ӕм, 2012 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Фатертӕ байуарынмӕ равдисдзысты бӕрнон ахаст ӕмӕ сӕ байуардзысты раст. Рабӕрӕг уал кӕндзысты иууыл тыхстдӕр бинонтӕ ӕмӕ фатертӕ фыццаг рады дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты уыдонӕн. Уже сегодня надо начать работу, кому положен дом, кому положена квартира. И чтобы завтра не было опять ажиотажа, вы сегодня уже должны проработать вопрос, кто должен получить эти квартиры. Для меня лично главная задача, чтобы квартиру получили нуждающиеся. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолий ногӕй ӕрдзырдта, уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ фылдӕр бынаты чи кусы, уыцы фарстыл ӕмӕ районы администрацийы къухдариуӕгадӕй ӕрдомдта ацы фарстмӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын. У вас один человек работает на шести должностях. На шести должностях один человек. Физически, вы мне скажите, успеть можно куда-нибудь? На пяти должностях работает тоже один человек. На четырех должностях работает тоже один человек. На трех должностях работает пять человек. 47 человек работает на двух должностях. Полтора штата еще понятно, человек может работать на полтора штата. Республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕйраг нысан у паддзахады сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны ист цы къахдзӕфтӕ ӕрцыд, уыдонӕн ис хорз фӕстиуджытӕ, банысан кодта Бибылты Анатолий. К концу 2017 года мы с правительством бюджет подняли до миллиард пятьдесят миллионов рублей. И уже в 2018 году, в конце 2018 года, мы наш бюджет подняли уже до миллиард двухсот пятидесяти миллионов рублей. То есть фактически мы бюджет увеличили почти в два раза. Ацы фӕрӕзтӕй бантыст социалон фиддонтӕ, сывӕллӕтты пособитӕ, пенситӕ фӕфылдӕр кӕнын, афтӕ ма сахъатджынтӕм чи кӕсы, уыдонӕн мызд снысан кӕнын, хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыцы хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын. Дыууӕ азмӕ арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыд 45 хӕдзары, уыдон нымӕцы муниципалон фатертӕ дӕр. Ноджыдӕр ма капиталонӕй сцалцӕг кӕндзысты стай хӕдзары. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сараздзысты лифтытӕ дӕр. Мы принципиально пошли на то, чтобы администрировать налоговые и неналоговые доходы. Цӕмӕй налогтӕ ӕмӕ поступленитӕ кӕдон сты, уыдон ма пырх кӕной кӕуылдӕрты, фӕлӕ сӕ уой хицауадӕн йӕ джипмӕ. Хицауадӕн йӕ джиппы хсӕв куы вӕййы, уӕд йӕ бон йӕ адӕмӕн судзин саразын. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлды хайадисджыты хъусдард аздӕхта парламентон ӕвзӕрстытӕм. Ӕрсидт, цӕмӕй равдисой ӕмбӕстагон позици. Кандидатты кӕнӕ партитӕн сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма аргъ кӕной, фӕлӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕцӕгӕй чи бакуыста, уымӕ гӕсгӕ. У нас еще осталось столько, вот мӕнӕ, он мой родственник, мӕ мыггагӕй уӕдӕ кӕмӕн хъуамӕ раттут. От этого тоже мы когда-то отойдем. И мы будем оценивать людей не по фамилии, не по адресу проживания мой сосед, а по реальным делам, конкретным делам, которые он сделал. И по этому багажу его знаний, опыта его работы, результатов этой работы мы завтра будем в любом случае выбирать для нас руководителей. Фембӕлды дзырд цыд, районы энергетикты радгӕс кусджытӕн сӕрмагонд бӕстыхай кӕй нӕй, уый фӕдыл. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа. Али, Бардзагъина, Терегон, Ожура ӕмӕ Уахтанайы цӕрджытӕ ӕййафынц доны хъуагдзинад. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ нывӕзт арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй ацы хъӕуты донӕй сифтонг кӕной ӕмӕ йыл ныридӕгӕн кусынц. Президентмӕ ма бахатыд Бекъойты Гела. Уый куыста харбызтӕ ӕмӕ настӕ ӕркӕныныл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад раразмӕ кӕныны программӕйы фӕлгӕтты фермер райста кредит, фӕлӕ йын уыцы ӕхцатӕ сфаг сты ӕрмӕстдӕр куыстыты иу хай бакӕнынӕн. Бибылты Анатоли фермерӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ йын баххуыс кӕндзӕн йӕ хӕдзарады райрӕзтӕн. Ныр у хуым кӕнын ӕмӕ тауыны рӕстӕг, ӕмӕ та цӕрджытӕ ногӕй бахатыдысты, цӕмӕй сын самал кӕной трактор. Дыууӕ-ӕртӕ мӕй мын раттут, мӕ ныдзӕ техникӕ барвитджын. Адӕмы тыхсын кӕны уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фарст дӕр. Мы уже согласовали соглашение, которое будет подписано в ближайшее время, в самое ближайшее время, об упрощенном получении гражданства Российской Федерации. Ждем ратификацию в Госдуме и в парламенте Южной Осетии. И любой гражданин, у которого нет российского паспорта, может получить в упрощенном порядке гражданство Российской Федерации. В течение которого времени это будет, я думаю, что к 11-летию признания Российской Федерации Южной Осетии это все-таки будет. Поселочы нӕй ӕхсӕнадон транспортмӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, ахӕм бынат. Президент районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ма загътой бузныджы ныхӕстӕ дӕр, уӕлдайдӕр та президентон фондӕй цы адресон ӕххуыс баконд ӕрцыд, уый тыххӕй. Мӕн фӕнды абон мын фадат фӕцис мӕ бузныгын хӕстӕ зӕгъон президенты благотворительный фондӕн. Мӕ къух кӕй даргъ кӕнут, мӕ ххуыс кӕнут мӕгуыр адӕмӕн, малоимущийтӕн, инвалидтӕн. Лично ӕз уӕм бахатыдтӕн мӕ фондмӕ, мӕ мӕн мӕ къух радаргъ кодтат ӕххуысмӕ. Абон иу дӕ уыцы ӕххуыс ссӕуы, мӕн стыр бузныг зӕгъын. Арфӕ уын кӕнын ноджы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ куысты. По состоянию здоровья я в год два раза выезжаю в республику. Мамын мӕхицӕн ӕз мӕ Президентмӕ бахатыдысты сӕрмагонд проблемӕты фӕдыл дӕр. Бибылты Анатоли сын ныфс бавӕрдта, сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн сын фадӕттӕ кӕй ссардзӕн, уый. Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Парламенты сессийы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд паддзахадон бюджетмӕ. Депутаттӕ схъӕлӕс кодтой Национ банчы капитал фӕфылдӕр кӕныныл. Цы фарстытыл ма дзырд цыд, уыдоныл у нӕ радон репортаж. Сессийы депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой 2011 азы республикӕйы бюджетмӕ. Ивындзинӕдтӕ бандӕвтой бюджеты хӕрдзты хайыл. Уый фылдӕр кӕны 54 милуан сомы. Ӕфтиӕгты хай та баззайдзӕн ӕнӕивгӕ. Расходная часть бюджета увеличивается на 54 миллиона, и общая сумма расходов бюджета на 2019 год составляет таким образом 9 миллиардов 808 миллионов 3 тысяч рублей. Депутаттӕ байхъуыстой Национ банчы сӕрдар Зассеты Феликсы докладмӕ. Уый лӕмбынӕгӕй радзырдта, банчы капиталы фӕфылдӕр цӕимӕ баст у, ӕмӕ йын депутаттӕ схъӕлӕс кодтой ӕвӕрццагӕй. Уставный капитал увеличивается на тот процент, насколько на это превышается на резервный фонд. Резервный фонд за 2 года, до этого у нас резервный фонд не достигал на 30%. Когда год заканчивается, банк получает на какую-то на прибыль. И в этих в положениях там расписано, куда они распределяются. Резервный фонд, в данном случае на, возьмем, резервный фонд до этого, на, значит, там по положению на, предусмотрено на 30%. Свыше 30%, когда достигает свыше 30%, направляется на уставный капитал. Республикӕйы закондӕттӕг орган иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сразы парламенты майдан Хъуылымбегты Торезӕй парламенты сӕрдары хӕдивӕг Мамиты Иналы схорзӕхджын кӕныныл йӕ райгуырды 85 азы юбилейы нысанӕн. Президентом была вручена вручен орден дружбы. Человек отдал себя служению своей родине так, как мог на протяжении всей своей жизни. Я думаю, что для меня большая честь была, если бы наш созыв наградил его медалью Торез Кулумбегова. Парламенты депутаттӕ ма сразы сты Хъуылымбегты Торезы майданӕй уӕлдӕр советы фыццӕгӕм ӕрсидты депутатты схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Чысиаты Алинӕ, Коцты Заринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы фӕтыхджындӕргонд режимы кусдзысты республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Ӕфсӕддон парады рӕстӕджы автотранспорт ӕнӕхгӕд уыдзысты цалдӕр уынджы. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Бӕрӕгбонты цӕмӕй фӕткхалӕн цаутӕ ма уа, уый тыххӕй ӕхсӕнадон уагӕвӕрдыл кусдзысты барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Уӕлахизы боны театралон фӕзуаты фӕткмӕ сӕ хъус дардзысты 100 кусӕгӕй фылдӕр. 9 майы райсомӕй бакӕндзысты саперон куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма уыцы бон ӕрӕхгӕндзысты театралон фӕзуатмӕ бахизӕнтӕ иууылдӕр. Ӕфсӕн сгарӕнтӕй пайда кӕнгӕйӕ уыдзӕн контролгӕнӕн уадзӕн пункттӕ. Силами управления ГИБДД будут перекрыты маршруты следования военной техники. Это значит, у нас будут перекрыты улица Миротворцев, улица Октябрьская, улица Тасоева и улица Сталина. Вот по этому маршруту у нас будут передвигаться военная техника. Исака у нас будет формироваться колонны Бессмертного полка, которая тоже у нас будет перекрыта полностью. Уӕлахизы парады ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн цалдӕр уынджы. Автотранспортӕн цӕуыны бар нӕ уыдзӕн Харебаты Исахъы, афтӕ ма Пушкины ӕмӕ Сталины уынгтыл. Ӕнӕхъӕнӕй ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы уынг. Афтӕ ма парады хайадисӕг ӕфсӕддон техникӕ цы уынгтыл цӕуа, уый дӕр. Ӕмӕ йыл цӕуыны бар нӕ уыдзӕн, цалынмӕ цытджын мадзӕлттӕ фӕуой, уӕдмӕ. По республике у нас с завтрашнего дня личный состав Министерства внутренних дел будет переведен на усиленный режим несения службы, будут усилены стационарные посты, а также значимые гособъекты будут взяты под усиленную охрану. Мидхъуыддӕгты министрад сиды республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ равдисой ӕмбарынад ӕмӕ 9 майы уынгтӕм ма ракӕной сӕхи сӕрмагонд транспорт, цӕмӕй аваритӕ ма рцӕуа. Ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны нысанӕн 8 майы изӕры 8 сахатӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ ӕмӕ сӕ куыст фӕстӕмӕ ӕрвылбонон режимӕй сног кӕндзысты 10 майы райсом 6 сахатыл. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ сфӕлындзынц горӕты сӕйраг уынгтӕ, бафснайынц мемориалон комплекстӕ. Уӕлахизы бонмӕ ма цы цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕлахизбоны бӕрӕгбон банысан кӕнынмӕ. 9 маймӕ бафснайынц сӕйраг горӕты уынгтӕ. 2 къуырийы дӕргъы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ кӕрдынц газонты кӕрдӕг. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ садзынц дидинтӕ ӕмӕ къутӕртӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сквертӕ ӕмӕ парктӕм. Ахорынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕтты бандӕттӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирдизайны кусджытӕ архайынц Уӕлахизы бонмӕ сӕйраг горӕт сфӕлындзыныл. Производится высадка цветов вдоль проспекта Алана Джиоева, также на Театральной площади. Благоустраивается аллея Славы. Также проводятся работы по нанесению дорожной разметки на проезжей части улиц. Уӕлахизы боны хӕдразмӕ ӕрвылаз дӕр Цхинвалы куыст фӕцӕуы мемориалон комплекстӕ ӕмӕ цыртыты алыварс территоритӕ хӕрзарӕзт скӕныныл. Ахӕм куыстытӕ бакӕнынц ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Хъӕуты цӕрджытӕ дӕр бафснайынц цыртыты алывӕрстӕ ӕмӕ Кады аллеятӕ. Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управлени кусы Кады аллеяйы алыварс цъӕхдарӕнтӕ фӕрӕсугъддӕр кӕныныл. Цалцӕггонд ӕрцӕудзысты цыртытӕ дӕр. Ацы бонты нӕ горӕт райсдзӕн ӕцӕг бӕрӕгбоны хуыз. Мах куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр сӕрыстырӕй раарфӕ кӕндзыстӕм нӕ уарзон ветерантӕн ӕмӕ сӕ рухс ном ссардзыстӕм, ацы стыр Уӕлахизы бон нын чи рхаста, ӕппӕт уыдонӕн. Четкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн ма республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты уагъд цыдысты патриотон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм мадзал уагъд цыд Цхинвалы скъола-интернаты. Уым ӕххӕст кодтой ӕфсӕддон зарджытӕ. Мадзалы уыд Чысиаты Алинӕ дӕр. Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацархайдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты трагикон цаутӕ сӕ бацӕттӕгонд номырты равдисыныл. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕнӕаххос адӕмы рухс нӕмттӕ. Хӕстон азты зарджытӕ, ирон кӕфтытӕ, инсценировкӕтӕ сывӕллӕттӕ мадзалмӕ цӕттӕ кодтой цалдӕр къуырийы ӕмӕ архайдтой сӕ арӕхстдзинад ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ ссарыныл. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой зындгонд ӕмӕ уарзон зарӕг «Катюша». Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ветерантӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодтой Парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Благодарность от имени всех присутствующих. У меня есть такие полномочия, меня наделили ими. Слова благодарности коллективу интерната. Слова благодарности за то, что вы не даете угаснуть этой свече памяти. Я хочу от имени всех присутствующих поблагодарить ветеранов Великой Отечественной войны за то, что они есть, за то, что они были, есть и будут в истории нашего народа, потому что без них у нас не было бы сегодня мирной жизни. Уӕлахизы боны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой скъола-интернаты директор Тедеты Роланд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Уый ма скъола-интернатӕн бакодта лӕвӕрттӕ дӕр. Чысиаты Алинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг ветеранты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Сӕ кар ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ бирӕтӕн сӕ бон нал у бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсын. Фӕлӕ уыцы адӕмы хъӕбатырдзинадӕн ферох кӕнӕн нӕй. Сӕ тыхтыл ӕмӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕ тох кодтой знаджы ныхмӕ. Мах стыр бузныгимӕ ӕрымысӕм хӕсты хайадисджыты, кӕцытӕ стыр тохты бахъахъхъӕдтой сабырад. Уыдон фӕрцы мах ныр цӕрӕм сабыр арвы бын. Фыццаг конференцийӕ куы ауагътой, цӕмӕйдӕриддӕр ветеранты совет арӕзт ӕрцӕуа, уӕд йӕ делегаттӕ уыдысты 380 адӕймаджы. Уыдон уыдысты иуылдӕр хӕсты хайад чи иста, уыцы активон адӕм. Мӕн ацы моменты онг нын баззадысты ма 15 адӕймаджы, кӕцытӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Ну, ветерантӕ фарастӕм маймӕ сӕ уже зонынц сӕ вот парадмӕ чи рацӕудзӕнис судон. Дыууӕ ветеранӕн фӕхуыдтой трибунамӕ. Ветерантӕ сӕ хуыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр-иу цыдысты ветерантӕ колоннӕйы рацыдысты, фӕлӕ бон сӕ бон уыйас нал у. Акци «Георгиевская ленточка» уагъд ӕрцыд республикӕйы районты дӕр. Акци ауадзыны хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахастой алыхуызон фӕсивӕдон организацитӕ. Уӕрӕхдӕр Кокойты Анжелӕйы репортажы. Мне кажется, порой Дарддӕр кӕны акци «Георгиевская ленточка». Акцимӕ ӕрбаиу сты ӕхсӕнадон организаци «Иугонд Аланийы» уӕнгтӕ. Уыдон азылдысты республикӕйы районтыл ӕмӕ бӕрӕгбоны хӕдразмӕ цӕрджытӕн радтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы символ. Радзырдтой йын йӕ нысаниуӕджы тыххӕй лентӕ кӕнгӕ мах фыццаджыдӕр кад кӕнӕм ӕмӕ мысӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты. Къамидӕгохӕн хӕзорнӕй кӕсы не сидисуше хайадисӕгдзинад Нечидӕ интернеме сидиде шаран бира. Масарох кӕуынӕй сагай дӕртингулуше туг чи никкалдта. Аше небесаг фашисты нӕхмӕ тохы мидӕг. Акцийы ныр фондз азы хайад исынц фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы раздзогты организаци Ногдзау ӕмӕ экологон клуб Ӕнӕниз фӕлтӕр. Урокты размӕ уыдон рахызтысты скъолайы кӕртмӕ ӕмӕ Георгиевский лентӕтӕ радтой цӕрджытӕн. Дети нарядно одетые, наши пионеры встречают людей на улицах, останавливают даже машины и вручают им вот эти георгиевские ленточки. Фӕндзӕм скъолайы организатор Тедеты Нона загъта, зӕгъгӕ, педколлектив архайы, цӕмӕй сӕхи хорз бацӕттӕ кӕной бӕрӕгбонмӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ахуыргӕнинӕгтӕ хуыздӕр базонынц истори. Мифара 145 азы хӕст чи рамбылдта, йе взонг цардӕй хӕсты быдыры чи ахицӕн, уыцы ветеранты хъайтардзинад та рох макуы хъуамӕ уа. К сожалению, ветеранов с каждым годом становится все меньше и меньше, и поэтому я бы хотела им пожелать крепкого здоровья и долгих лет жизни. И низкий поклон им от пионеров средней школы номер 5 имени генерала-полковника, дважды Героя Советского Союза Хаджиумара Джоровича Мамсурова. Я в первый раз принимаю участие в этой акции. Мы всегда будем помнить подвиги наших ветеранов. Акцийы фӕлгӕтты Георгиевские лентӕтӕ чи райсы, уыдон фӕдзурынц бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕм сывзӕрын кӕны цины ӕмӕ сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Концерт уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Надежда Крыгина ӕмӕ ансамбль «Русский берег»-ӕн. Артистты архайдмӕ бакаст паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ сын радта бузныджы гӕххӕттытӕ. Сымахӕн, ветерантӕ, ахӕм бӕрӕгбоны программӕ Цхинвалы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн балӕвар кодтой Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Надежда Крыгина ӕмӕ ансамбль «Русский берег» артисттӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой хӕстон азты зарджытӕ. Концерт цыд дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕм сӕвзӕрын кодтой бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Надежда Крыгина бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ концертмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн ахӕм хъарм ахаст кӕй равдыстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бацархайдзысты, цӕмӕй та нӕм фидӕнмӕ дӕр ӕрцӕуой. Ансамбль «Русский берег» артисттӕ сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кодтой Уӕлахизбонмӕ ӕмӕ йӕ райзӕрдӕ равдыстой Хуссар Ирыстоны. Мы с большой радостью выступаем для вас. Выступаем здесь, на лучшей сцене города-героя Цхинвала, столицы Южной Осетии. Для нас это большая честь. И сегодня мы подготовили для вас программу, которая всем своим содержанием предваряет великий праздник, который через несколько дней будут отмечать народы наших стран. Праздник Великой Победы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Уӕлахизы боны цытӕн арфӕ ракодта ӕмбырдӕвджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Надежда Крыгина ӕмӕ ансамблы артисттӕн ахӕм рӕсугъд изӕр кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ зарджытӕ зӕрдӕбынӕй кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Я хочу поблагодарить Надежду Евгеньевну за то, что сегодня в этот тихий, спокойный вечер здесь, в Южной Осетии, звучали песни, которые мы действительно любим с детства. Некоторые песни, будучи курсантом в военном училище, мы пели строевые песни, именно в строю, строем. И когда вот мы сейчас слушали, мы с временным поверенным подпевали вам, причем с большим удовольствием. Бӕрӕгбоны размӕ артисттӕ ӕрцыд балӕвар кодта бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, концерт чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Музыкалон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ активон аивадон архайды тыххӕй ансамбль «Русский берег» артисттӕ ӕмӕ Надежда Крыгинӕн президенты барамындмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд арфӕйы гӕххӕттытӕ. Концерт уагъд ӕрцыд культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Бететы Алим, Кусаты Тамерлан. Информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Нӕ республикӕйы ленкгӕнджытӕ хайад райстой Хъазаны ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Кӕд нырма лидерты хсӕн не сты, уӕддӕр сын ис хорз уавӕртӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтимӕ сын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хуссарирыстойнаг ленкгӕнджытӕ хайад райстой ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Медведь Челленджы фӕстаг хайы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хъазаны 13 апрелӕй дыккӕгӕм майы онг. Хайад дзы райста Уӕрӕсейы регионтӕй 173 командӕйы, 1000 спортсменӕй фылдӕр, Камчаткӕ суанг Калининграды онг. Нӕ командӕйы сконды уыд 11 спортсмены, дӕсазӕй 14 азы онг карӕнтӕ. Командӕ аккагӕй равдыста нӕ республикӕйы. Сӕххӕст кодтой ног спортивон къӕпхӕн ӕмӕ райстой фӕлтӕрддзинад. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, нӕ командӕ бацахста ӕстдӕсӕм бынат иумиаг командон хыгъды. Наивысший результат показали у нас девочки Тигиева Диана на дистанции 50 метров на спине, 25-й результат. И Бекоева Анастасия, 25, тоже 25-й результат на дистанции 50 метров брасом. Жаркова Алиса показала 18-й результат на дистанции 200 метров дельфином, но дистанция сама тяжелая, там участниц было не так много. И, в общем-то, я считаю, что выступление наших спортсменов было приличным. Medway Challenge сты ленк кӕныны егъау ерыстӕ, банысан кодта Евгения Терлеева. Азӕй азмӕ ерысты хайадисджыты нымӕц дӕр кӕны фылдӕр. Победители и призеры – это кандидаты мастера спорта и мастера спорта. Конечно, мы еще немножко не догоняем в отношении победителей и призеров, но стремимся к этому. Работают дети очень упорно, так скажем, с полной отдачей сил. И соревнования сами дают очень большой толчок в спорте, в тренировках. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы спортсментӕ ӕмӕ тренертӕ ерысты хайад райсынц нырыккон ирон ленкӕнӕн хуыд формӕйы. Бацӕттӕ сын ӕй кодта спортивон дарӕсы дунейон лидер. Ерысты хайад райстой зындгонд ленкӕнджытӕ ӕмӕ артисттӕ дӕр. Дети получили огромное удовольствие, массу положительных эмоций. Плюс к тому же завершение этих соревнований проводили Medway Party, где присутствовали знаменитые артисты, такие как Катерина Шпица и Алексей Белов, и призер Олимпийских игр Владимир Сельков, который вообще с удивлением сказала, я когда услышал, что есть команда из Южной Осетии, я не поверил. А когда я видел в заплывах, что вы плыли технично, что вы плыли, боролись и достаточно на хороших позициях были ваши спортсмены, я, говорит, просто был в восторге. Командӕйы уӕнгтӕ архайдзысты синтезтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц 15 ӕмӕ 16 майы Стъараполы крайы, горӕт Невинномыскы турниры хайад райсынмӕ. Турнир уагъд цӕудзӕн Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Баташева Татьяна Юрийы чызгы номыл. Турнир посвящен памяти моего родного тренера Баташевой Татьяны Юрьевны. Она заслуженный тренер России. К сожалению, уже более 60 лет ее нет с нами. Но, тем не менее, те традиции, которые она начинала в невинномысском плавании, это, в принципе, работает и сейчас. И мне, ну, даже, может быть, как трепетно и очень приятно, что воспитанники из Южной Осетии, где никогда не было плавания, уже приедут на соревнования в мой родной город, мой родной бассейн, памяти моего родного тренера. Мне хотелось бы, чтобы у нас тоже выступление было успешным. Хуссар Ирыстоны командӕйӕн ерысты хайад райсынӕн финансон ӕххуыс бакодтой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинад. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.